Nos ta wak tambe ku tin kompanianan ta aplikando pa personanan ku sí ta kai riba e lista di eksepshon, pero na momento ku nos toets esaki nos ta wak ku e persona ta na Aruba, pues el a bin komo turista i e no a sali. Pues eseinan tambe ta wòrdu nengá, dus e importante ta ku si bo ta wak ku bo empresa tin un nesesidat i e tin e funshon ta riba e lista di eksepshon pa bo hasi aplikashon miéntras e persona aki ta den eksterior i e persona ta drenta e ora ku su karta di invitashon pa bin hasi su tèstnan médiko na Aruba. Pues e nos ta opservá ku e nan tin un un parti ku tin hopi negashon pasobra por ta e speransa ku ah no mi ta na Aruba pero mi ta riba e lista di eksepshon dus mi lo haye. No, bo mester ta den eksterior. I otro partinan ku nos ta wak tambe ta ku hendenan ta entregando nan dokumentonan no kompleto. Dus nos ta purba di tòg reach nan promé ku un nenga, pero si no ta duna kontestashon na e dokumentonan ku falta, finalmente nos lo hasi un negashon di eseinan. Nos nos ta den kombersashon tambe ku e gremionan, e tin ku bisa e luna ku a pasa aki ku tabata fakansi no e reunion no tuma lugá, pero en ieder geval lokual ku Dimas ta hasiendo ta di e 1500 hende nei ku a apliká aña pasá i a haya un permiso pa nos yama un brugjaar, dus nan a haya un aña pa buska un dunador di trabou. E e banko di data ei nos tin i nos ta bai ponele na disposishon di e dunadornan di trabou por medio di un app. Anto pa e personanan mes por bin den kontakto ku e e e personanan por ta ku tin e kualidatnan pa e e e job ku nan tin vakante i entrevistá e personanan pa wak si nan por dentro di un aña ku e permiso a wòrdu duná hasi e kambio pa nan bin traha serka nan permanentemente. Esei ta e esfuerso ku di nos banda nos ta hasiendo i ta 1500 hende dus nos nos lo kier tambe pa pa e cup e e personanan haya un chance pa por haci e switch pa un trabou regular y si nan no logra e ora esey ke men tambe cu den e aña cu e ora nan no tin un extension di permiso ey mas. Dus esey ta e esfuerzo cu ta haci y e lista di excepcion ta un lista cu ta wordo evalua periodicamente pues Tambe den konsulta ku e departamento di labor, unda ku ta monitoreá e nesesidatnan i tambe den konsulta ku e gremionan pa wak si e lista ei mester keda ampliá òf no. Despues e ta e no ta un lista státiko, e ta un lista ku por kambia i awor aki nan tin posishonnan ku ta riba dje i tin posishonnan ku nos tambe ta wak ku e gremionan ta buskando òf e dunador di trabounan ta buskando ku no ta riba e lista ei.